Hola, bienvenidos a tu canal Paula Afirmaciones. Repetiremos 108 veces esta maravillosa afirmación positiva compartida por Connie Méndez. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Repítela después de mí con mucha energía positiva. Vamos allá. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí
con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí
con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí
con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Mi propósito en la vida se revela a mí con claridad divina. Que tengas un maravilloso y bendecido día, lleno de luz, amor y energía positiva. Recuerda suscribirte al canal, darle like y compartir el video. Y además dejarme tu bello y hermoso comentario. Nos encontramos pronto. Gracias.